Ibá Arvision News. Aijja 14 tarík September 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja bínnar President U Thein Sein loi 80 aictor nosol uckúilla fuaindor lidar ókkol loi Naypyidaw mazé foilla bar dola ói solla mocuwara goijjé. 1980 aictor mazé fura Bormat horotal óilde iín 25 bosór furaiyé dé e din 1980 aictor nosol uckúilla fuaindor din banaiyé dé e dinor mazé ze ekkán statement elan goijjé yíanoré President U Thein Sein e razi óiyene kobul goijjé buli mocuwarar mazé házir óilde Ko Jimmy ye hoiyé. Dunú torfor hasti ókkol 3 gónta fán mocuwara goijjé. President U Thein Sein loi 80 aictor uckúilla fuaindor mazé bicí icca nozoriya ókkodilla buli yó hoiyé. Ítara Naypyidawr 500 eka gulagalar kétir mitingor holor mazé dola óiye dé. President U Thein Sein or fúañti ministar ókkol U Soe Thein, U Aung Min, U Tin Naing Thein edde U Khin Yi yó házir óiye. Endilla 80 aictor nosol uckúilla fuaindor torfottí Ko Min Ko Naing, Ko Ko Gyi, Ko Jimmy, Ko Htay Kywe, Ko Min Zeya, Ko Aung Thu, Ko Ma Ki, Ko Zaw Min edde Ma Ni La Thein tará házir óiye. 80 aictor din banaiyé dé e din 80 aictor uckúilla fuaindor nosolottí ze statement ekkán nelaiyé, statement yíanor mazé democratic federal dec banaibálla edde 2000 aictor kanunoré bodolibálla noóile noiya amatta banaibálla koumi cóktir dái bekkún miliyéne ijlas uggúa goríbálla hotá yó asé, ziyánoré President U Thein Sein e razi óiyene kobul goijjé. President U Thein Sein or hókumot uri baade 80 aictor nosolor lidar ókkol dola óibálla bar bar kucíc goijjíl. 1 bosór intezam gorí baade Septemboror 14 tarík aijja beinna dola óibar mouka faiyé buli 80 aictor nosol lidaror torfottí hoiyé. Aijja President U Thein Sein loi dola óiye dé yíanor mazé 80 aictor nosolor torfottí bicí kúci mesús goijjé dé yían edde ainda hókumotor fúañti miliyéne decór torkilla kucíc gorí intezam gorí zaibou buli Ko Jimmy ye hoiyé. Fura militarir hókumotor woktor mazé opozicon takot accíl dé Daw Aung San Suu Kyi edde 80 aictor nosol uckúilla fuain Bormar president loi dola óibálla mouka faiyé dé yían decólla bicí gom ekkán halot buli hodún maincé hoódde yían U La Maung Shwe ye hoiyé. Yurupor mazé musáfer óiye dé Bormar opozicon partir lidar edde National League for Democracy chairperson Daw Aung San Suu Kyi Poland ottí gelle hailla Hungary r rajdán Budapest or mazé foóñiccé goi. Budapest ot foóñsi baade reportar ókkole sual goijjé dé sualor juabor mazé Daw Aung San Suu Kyi ye Bormar mazé ehón ze kanun uá soler íbaré zetodin no bodole etodin Borma ekkán dimokrasi dec ói no faribó buli hoiyé. Kanun bodolibar babote parliamentottí banai diyé dé kanun bodolibar komitiye e bosór akérir mazé ze statement án nelai dibó, íba mozin dimokrasi sistem bodolibó dé yíanor mazé ehónor hókumote hoddúr diyan asé ar hoddúr towajjo dedde yían hás gorí dahá zaibó buli yó hoiyé. Hétolla aiyér dé wokto íba Bormar mustakboloré fáisala goríbo dé bicí hás ekkán wokto buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Zodi kanun bodolibar babote Bormar hókumote modot no goillé, hókumot íba dimokrasi sistemoré fosón goré dé ar saá dé hókumot ói no faribó buli yó hoiyé. Aiyér dé búror mazé NLD torfottí horotal goríbálla intezam asé né nái reportar uggúaye fusár loiyé dé yíanor juabor mazé Daw Aung San Suu Kyi ye nizor torfottí hókumot loi miliyéne ham goríbálla doroza kúli raikké dé bicí deri ór buli hoiyéne juab diyé. Daw Aung San Suu Kyi Hungary r president loi edde deputy foreign minister loi yó gelle hailla dola óiye. Rohingya musolman ókkolor hóbor mozin Bormar mazé musolman ókkoloré asté asté koum hótom goríbar karwai gorédde yían edde fura duniyaiye nizam mari sai táikke dé yían dahá zar buli Arab News or mazé Riyadottí Suraj Kumare leikké. Zendilla hóbor ókkol Bormar mazé musolman ókkoloré zulum gorér ar decótti gura but loiyéne neliyéne oinno decór mazé zargói. Ar United Nation e yó ei hálotor mazé honókkan takid nogorér. Siríf muké hoóde honókkan ham nogoré, zeéñtte néki UN or dostur mozin góliyéne karwai goríbolla wokto yó foóñicce ai. Ar Rohingya musolman ókkolóre Buddhist ókkolór hátottí honíkkaye basaibólla kucíc nogorédde yíano Suraj Kumare Arab News or mazé leikké. Ar Rohingya musolman ókkol duk fadde ínor babote musolmanor duniyair midiya ókkole yó nizam mari táikke dé yíanor babote yó Suraj Kumare hoiyé. Ar zeéñtte duniyaiye karwai goríbou, eéñtte bicí fis fori zaibou buli hoiyéne yó hóbordar gorí diyé. Gaille 10 taríkor din raittor 11 baze só zon Rohingya masáito zadde ere Moge doriyéne maradóra goijjé ar háitte ar théng bandíyene doriyar mazé félai diyé dé inti ekzon baiccé buli hoiyé, lekin 11 bosóijja fua zibár nam Dil Muhammad, bafor nam Muhammad Husin, e fuawa yó baiccé. Lekin fua íbar matár mazé diyan kuf maijjé dé dak asé. Diyan dhoóñr harar zokhóm loiyéne Yongbuinji Muzer farar mazé foóñiccé goi dé bahádur fua íbare dekí farailla maincé taajjub noói tái nofaré. Fua íba hara háiye dé ei zagattí Muzer fara foóñsite mazottí sairgán loti Mog fara asé. Fua íba sairgán Mog fara fariyéne Muzer fara foóñiccé goi dé yíanor mazé farailla manúic ókkol bicí taajjub óigiyoi. 11 bosóijja Dil Muhammad, bafor nam Muhammad Husin, ítare farailla maincé Rohingyar bahádur fua buli hoi mani loiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.